Adiussiatz a totes e planvenguts dins nòstra emission Empr'aquí de las terminalas del licèu Sant Sarnin. Vau començar per lançar la cronica Lo Moment Font amb ieu e mon amic Zenon. Lo Moment Font. Adiu, aquí Vincent e Zenon per nòstre punt actualitat del fotbòl. Començam per un punt sus l'actualitat de las còlas amb la decision de Manchester United de virar Solskjaer, que daissa lo club amb una tristesa, mas que continuarà de seguir sa còla favorita. Per lo remplaçar, los Red Devils pensan belèu a Pochettino, que daissarà sa plaça al PSG. Una actualitat mens esportiva, ara, pendent l'Olimpica Lion-Marselha, un destorbi arribèt. Una botelha foguèt mandada sus Payet, lo match foguèt arrestat aprèp 3 minutas de jòc. L'LFP pensa a castigar lo club de Lion o far jogar d'unes matches tampats sens suportaires. Lo primièr match de Xavi, ancian jogaire de Barcelona, en qualitat d'entrainaire foguèt una escasuda, 1-0 per sa còla. Lo punt violet ara. Los violets de Tolosa se son impausats contra Sochaux lo dissabte 20 novembre 4-1 dins un fabulós estadium tolosenc. L'atacant Haley botèt un quadruplat enrodat de 15 069 suportaires de la Vila Ròsa, un recòrd d'afluéncia per lo TFC aquesta annada. Amb la victòria de dissabte, tenèm totjorn la plaça de primièr de Liga 2 BKT, esperem una montada a la fin de sason. En Copa de França, avèm ganhat. Marinier, marinier, dona-me ton coratge, marinier, marinier. Per seguir le camin, per afrontar l'auratge, marinier, marinier. Dona-me la paciéncia de ta vida, marinier, marinier. E dona-me la fòrça de las aigas, marinier, marinier. Marinier, le solelh acompanha ton viatge, marinier, marinier. A la luna la neit parlas dins son lengatge, marinier, marinier. Ieu saurai le secret de las estelas, marinier, marinier. Quand sirai sul batèu de l'aventura, marinier, marinier. Marinier, es le vent que me buta encara, marinier, marinier. Que me crida: vai-te'n, la musica t'espèra, marinier, marinier. Que me crida: camina cap al jorn, marinier, marinier. Totjorn cap a la linha de l'orizont, marinier, marinier. Marinier, plan sovent serem dins las tempèstas, marinier, marinier. Me sauré fèr valent, oblidar la sofrença, marinier, marinier. Cèrqui pas la fortuna ni la glòria, marinièr, marinièr. Serà pas de moneda mon tresòr, marinièr, marinièr. Venèm d'escotar aquí Nino Ferrer, La Roa Madoèira, e Eric Fraj, Marinièr. Ara, Qué de nau lo rap, presentat per Rafèu e Meril. Qué de nau lo rap? Adiu a totes e a totas e planvenguts dins nòstra cronica sus la tòca del rap del mes de novembre. Per començar, anam parlar de las sortidas del mes. Sus l'empont francés, lo rapaire Ziak, PLK, Sola Lune sortiguèron un album qu'ajut al mes de novembre. Ziak sortiguèt Akimbo lo 11 de novembre, podèm tornar trobar son estile musical qu'es la drill, una mena de rap que ven dels USA e que se desvolopa fòrça en França dempuèi 2017. PLK, lo rapaire originari del 92, sortiguèt Enna Boost, es la segonda version de son album de l'an passat, Enna. Aquela version propausa de collaboracions novèlas amb rapaires plan coneguts coma SDM, SCH o O'Boy qu'avèm ja presentats lo mes passat. E Sola Lune sortiguèt el tanben son projècte lo 22 de novembre que se sona Première Faille. Sa musica es mai contada e mai melodiosa. Sus l'empont internacional, lo rapaire Squeex es vengut en çò Fumez the Engineer per desvelopar un plan polit rap tot dreit vengut d'Anglatèrra. Ai fòrça escotat aquela musica e vos convidi a mai l'escotar tanben. Per acabar, anam vos presentar lo rapaire del mes qu'es Guy de Besbar, sortiguèt un solo que se sona Cracklanders. Vaquí per nòstra cronica sus lo sicut del rap del mes de novembre e nos daissam sus Cracklanders e Medecina de Muresa Fracos Dub. Al còp que ven! La musica es una medecina, un quauquarren que nos fai de ben, un pichon ren qu'arrèsta lo temps. La musica es una medecina que nos rende liure, nos ajuda a viure. La musica es una medecina, un quauquarren que nos fai de ben, un pichon ren qu'arrèsta lo temps. La musica es una medecina que nos rende liure, nos ajuda a viure. Il arrive parfois que notre âme s'éparpille, que la peur nous assaille, que le doute se distille. Il arrive parfois que tout nous paraisse futile, que l'angoisse sache frapper dans le mille. Il arrive parfois que plane sur la ville une ombre, une brume, une ambiance fébrile. Tout semble si vaste, tout semble si fragile. On tient, on s'accroche, on s'accroche aux brindilles. Es aquí sas que novèla melodia, e que la lutz nos dintra, dintra dins l'aurelha, una bassa, un acòrd, una armonia, li soucis se'n van, se'n van a la via. La musica es una medecina, un quauquarren que nos fai de ben, un pichon ren qu'arrèsta lo temps. La musica es una medecina que nos rende liure, nos ajuda a viure. La musica es una medecina, un quauquarren que nos fai de ben, un pichon pichon ren qu'arrèsta lo temps. La musica es una medecina que nos rende liure, nos ajuda a viure. Il arrive parfois que l'on souffre, que l'on saigne. Il arrive que l'on freine, que l'on soit à la traîne. Il arrive parfois qu'au bard de la peine, la colère vienne rajouter la sienne. Il arrive des jours qui durent des semaines, des jours qui vont et viennent, une vieille rengaine. Le cœur en est lourd, la tête en est pleine. On tient, on s'accroche, on s'accroche à l'ancienne. Es aquí sas que novèla cançon pica la bassa dins lo coraçon. Ren qu'un refrin, ren qu'un resson, e li soucis se'n van, se'n van a de bon. La musica es una medecina, un quauquarren que nos fai de ben, un pichon ren qu'arrèsta lo temps. La musica es una medecina que nos rende liure, nos ajuda a viure. Me fa de ben, te fa de ben, nos fa de ben. La musica potinga per curar los patiments. Me fa de ben, te fa de ben, nos fa de ben. Lo swing de la vida torna viure, vira luènh. On la consomme, on la vit. Au mégaphone, on la crie. Elle nous assomme ou nous nourrit. Nous rend aphones tard la nuit. Pour les bonnes, les petites, les mignonnes et les jolies. Pour les hommes, les possibles, ceux qui donnent leur avis. Me fa de ben, te fa de ben, nos fa de ben. La musica potinga per curar los patiments. Me fa de ben, te fa de ben, nos fa de ben. Lo swing de la vida torna viure, vira luènh. Me fa de ben, te fa de ben, nos fa de ben. Me fa de ben, te fa de ben, nos fa de ben. Me fa de ben, te fa de ben, nos fa de ben. Vista per Dosado, per Alteo e Loís. L'actu vista per Dosado. Adieu a totes e plan venguts dins nòstra emission ont anem vos parlar de las dos actus del mes. Adiu, ieu vau vos parlar de la COP26. La COP26 s'es dubèrta lo diluns 1èr de novembre a Glasgow. I aviá 186 païses que devián propausar fòrça solucions per limitar lo rescalfament climatic e sas consequéncias d'aicí 2050, amb l'objectiu de ne pas passar los mai de 1,6 grases. Lo GIEC, grop d'expèrts intergovernamental sus l'evolucion del climat, estima que lo rescalfament s'es accelerat. Adiu, es Alteo a l'antena e vau vos parlar de las caumas e manifestacions qu'agitan la Guadeloupe e, a l'estat d'uèi, venon de concernar la Martinica. Dins un contèxt marcat per l'obligacion de passapòrt sanitari, subretot obligatòri per trabalhar, un cauma general s'es lançat dempuèi lo diluns 15 de novembre 2021. Lo vaccin es l'element desenclavador, mas pas la sola rason. La supression dels pòstes, subretot dins la foncion publica, subretot los espitaus, alara que l'illa es mai sensibla a la Covid-19, mas tanben lo contèxt istoric, de la colonizacion als crisis del clordecòn, en passant per lo contraròtle economic de l'illa pels békés, blancs borgés descendents de colons. Doncas, de mesfisança. Volon tanben la baissa del prètz del gas e del carburant, e mai d'ajudas socialas. Las manifestacions èran fòrça violentas, amb de barricadas, pilhatges, mas tanben fòrça de violéncias policièras e d'arrestacions. 38 entre dissabte 20 novembre e dimenge 21 novembre. Dempuèi la metropòli, lo governament a condamnat las violéncias, mas sonque dels manifestants, e a mandat lo GIGN e lo RAID. La Martinica a, lo diluns 22 de novembre, rejontat lo movement. Ieu pensi que lo governament a tot simplament una gestion coloniala del problèma. Ieu son un paure conscrit de la 1810. Ieu son un paure conscrit de la 1810. Cal daissar lo Lengadòc, lo Lengadòc, lo Lengadòc. Cal daissar lo Lengadòc per se n'anar a la mòrt. L'en d'aicí i a un país de nèu blanca, de cèl gris. L'en d'aicí i a un país de nèu blanca, de cèl gris. Nos i cal anar morir, anar morir, anar morir. Nos i cal anar morir per l'emperaire e son filh. Lo ritor e lo regent nos an parlat plan longtemps. Lo ritor e lo regent nos an parlat plan longtemps. Partissèm fòrça contents, fòrça contents, fòrça contents. Partissèm fòrça contents, sarem sus lo monument. Mainatz-vos, lengadocians, de faire d'autres efants. Mainatz-vos, lengadocians, de faire d'autres efants. N'auràn besonh dins 20 ans, dins 20 ans, dins 20 ans. N'auràn besonh dins 20 ans, negres o republicans. ain't just begun. When the gates are swung, try to lock the gates, so we're taking them by storm. See you back on track, you've come from the hood that you not come from. No regrets, no looking back, you will never walk alone. Another run has just begun. When the gates are swung, try to lock the gates, so we're taking them by storm. See you back on track, you've come from the hood that you not come from. No regrets, no looking back, you will never walk alone. You will never walk alone. You will never walk alone. Venèm d'escotar Claudi Martí, Lo conscrit de lenga d'òc, e Moscow Death Brigade, Never Walk Alone. Ara passam a Incredible mas vertat, presentat per Milo e Ulysse. Incredible mas vertat. Adiu a totis e benvenguts a nòstra cronica Incredible mas vertat. Ajuèi, anam vos presentar l'istòria incredible de José Salvador Alvarenga, un naufragat al destin incredible. Aqueste òme subrevisquèt 13 meses en mar. Nòstra istòria comença amb un pescaire, José Salvador Alvarenga, que lo 20 de decembre 2012 partís amb un amic pescaire mai jovent qu'el en mar. Tot va pel milhor dins la jornada, mas lo ser, una tempèsta espeta e lo motor peta. Lo batèl deriva al long del Mexic e lo naufragi comença. Durarà 438 jorns. Mercés al material de pesca, los dos naufragats podràn se noirir de peisses e tanben, ocasionalament, d'aucèls que arribaràn, sai-te'n saber cossí, a atrapar. Lo primièr problèma es qu'auràn res per còire la noiridura, manjaràn tot crus, bevon d'urina e de sang de tortuga. Lo segond pescaire, mai jovenc, podrà pas téner lo ritme. Fin finau, morirà al cap de 4 meses. Al cap de son errància, tot sol, de 9 meses, arribarà sus una iscla ont serà salvat per dos autoctòns. Lo problèma del lengatge se pausèt, mas, mercés al filh del capmèstre que parlava un pauc d'espanhòl, fin finau, tornèt al Mexique en çò d'el. Son istòria foguèt fòrça debatuda. Mantunes estètis foguèron faches, mas totis confirmèron la vertat de son istòria. Imaginatz, vosautres, en mar, 13 mes de longa? En tot cas, vos disèm al còp que ven! Mercé plan totes dos. Ara anem escotar Elton John, Your Song e Nadau, Qu'èm çò qui èm. De jamei, en tostemps e d'ivèrn en printemps, se n'i a qui an çò qui an, qu'èm çò qui èm. Aimar sa tèrra dinc au mau d'amor, au mau d'amor. I créder enqüèra dinc a la dolor, e a la dolor. Espiar cada maitin com si èra lum. Purmèr maitin. Esperar, esperar e cridar, e cridar. Se n'i a qui an çò qui an, qu'èm çò qui èm. Vielh monde qui portam de ièr en uei, de ièr en uei. pas acabat. Per un cèu tot qu'ei blu, ans e nueit tot qu'ei doç. Senhor, i a çò qui i a, qu'èm çò qui èm. Tà casa d'Arròs que se'n vam tornar, se'n vam tornar. Cap a nhaute sorelh que's vam virar, que's vam virar. Doman si s'escapla a contra-bri. Que seram vius. It's a little bit funny, this feeling inside. I'm not one of those who can easily hide. I don't have much money, but boy, if I did, I'd buy a big house where we both could live. If I was a sculptor, but then again, no, or a man who makes potions in a traveling show. I know it's not much, but it's the best I can do. My gift is my song, and this one's for you. And you can tell everybody this is your song. It may be quite simple, but now that it's done, I hope you don't mind, I hope you don't mind that I put down in the words how wonderful life is while you're in the world. I sat on the roof and kicked off the moss. Well, a few of the verses, well, they've got me quite cross. But the sun's been quite kind while I wrote this song. It's for people like you that keep it turned on. So excuse me for getting, but these things I do. You see, I've forgotten if they're green or they're blue. Anyway, the thing is, what I really mean. Yours are the sweetest eyes I've ever seen. And you can tell everybody this is the song. It may be quite simple, but now that it's done, I hope you don't mind, I hope you don't mind that I put down in the words how wonderful life is while you're in the world. I hope you don't mind, I hope you don't mind that I put down in the words. how wonderful life is while you're in the world. Anam contunhar ambe Rafèu e Tomino sus lo lèu al cinèma, puèi encadenarem amb Shostakovich, Waltz numèro 2, e Cyril Brotto, Troisième Z. Lèu al cinèma. Adiu a totes, es Tomino e Rafaèl, plan venguts dins nòstra cronica Lèu al cinèma. Aduèi, anem vos presentar lo film House of Gucci, previst per 2021. Lo biopic dramatic realizat per Ridley Scott, que realizèt Blade Runner, Alien o encara Gladiator, bota en scèna los actors subreconeguts Al Pacino e Adam Driver, en mai de la cantaira Lady Gaga. Gucci es una marca coneguda e admirada dins lo mond entièr. Foguèt creada per Guccio Gucci, que dubriguèt sa primièra botica d'articles de cuèr de luxe a Florença fa exactament un sègle. A la fin de las annadas 1970, l'empèri italian del prèst-a-portar luxuós es en viratge critic. Afar de familhas, defilats, ambient luxuós e accion a la punta de la justesa, lo film a tot per atirar l'agach. Portat per un realizator nominat mai de 30 còps, lo film interessèt ja Martin Scorsese dins las annadas 2000. Tirat del liure La saga Gucci de Sara Gifford Dent sortit en 2001, es la femna de Ridley Scott que produsís tanben lo film que trapèt lo liure. Amorós de la mòda e del cinèma, vos conselham aqueste pichon joièl que va segurament vos agradar. Mercé plan a totes de nos aver escotat. Èra Empr'aquí. Bona annada e bonas fèstas, a l'an que ven. Acabam amb Aretha Franklin, Operation Heartbreak. Operation, ooh. Operation Heartbreak. You took your love from me. And for the rest of my life, there will always be a wound that will never heal. Oh, with all I had to give, why must I sit and suffer? Operation Heartbreak. Why did you take your love from me? Operation Heartbreak. How will I ever survive? Yeah. For you have made a scar deep down inside of me. Without your love, I can't stay alive. Oh, yeah. With all I had to give, why must I sit and suffer? Yeah, yeah, yeah. Operation Heartbreak. Why did you take your love from me? Operation, oh, Heartbreak. Operation Heartbreak. A wound.